jenda kami arah temanndu sejawat, SD Negeri 106824 Besamat, reh ndahi kam, guna ngataken man bandu, Ibu Ginting, Ibu Lola Ginting, selamat menempuh hidup baru. Semoga kam ke depanna tetap ersada arih ras Tarigan mergana. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu, tutus bas perjabunndu, janah banci kam mereken contoh bahwa jabundu e jabu kalak Katolik si man usihen i bas tengah-tengah kuta bage pe tengah-tengah kegeluhenta. Maka ning kami man kam orang tua kami, eda kami, ning kami, selamat kam bas pejabuken permen kami eda. Maka kam pe sekula serasi pejabuken permen kami, reh sehatna kam arenda ku pudi, tambah-tambah rejekindu, maka banci ka pe kam jadi penggurun kami, guna ngarak-ngarak perjabun permen kami enda. Jadi, Bu Lola, lit kari baba kami sitik bagi kesepakatenta i sekolah, enda ula inenndu belin kitikna, tapi enda me tandana kita sada arih, mbera enda, enda me ncidahken bahwa kami turut mermeriah ukur i bas perjabunndu enda. Jadi, kari ibereken teman-teman, enda me ula tama-tama ukurndu, tapi tama kejuah-juahen man manta kerina. Bujur i bas kesempaten si ibereken man kami, sentabi kami man kam si tergelar kalimbubu seh ku puang i bas paksa enda. Acara teh kami ngenai maka langa bo seh acara ndu ngerana. Amin bagi gia iberekenndu kesempaten man kami guna nehken kata nandangi teman kami, rekan kami sekerja, e me Ibu Beru Ginting. Jadi, siamati kami kam kerina, keluarga Ginting mergana, rikut ras Tarigan mergana, ningen kami i bas gelar kantor wilayah kecamatan bidang pendidikan. Selamat man kam Ibu Lola Beru Ginting. Iya, Jul? Iya. Tah salah nama pula nanti. Iya, Lola Beru Ginting. Ibu Lola enda bendahara i Kecamatan STM Hilir enda. Jadi, pagi gua pe terlambat kerina guru STM Hilir gajian. Pesta ia, la lit si ngerjaisa. Maka terlambat kerina, ya, maka man banta, ola lebe ngarap, ya, lewat tanggal 5 maka terkerja ia, ya. Jadi, ya, jadi, selamat man kam Ibu Lola Beru Ginting, ningen kami tentu, situasi sanga kam si sada denga, enca kam ndungi adat sendah ras teman kami, silih kami Putra Tarigan, enda enggo berbeda. Tentu kai situasi, e kam kari erlajar i bas jabundu. Jadi kami selamat man kam duana, terlebih keluarga kedua belah pihak. Selamat man bandu keluarga kedua belah pihak. Mbera-mbera arah lakon, arah pesta si enda, e maba kemalemen ate man bandu. Kami pe kerina teman-teman Lola enda ermeriah ukur i bas sehna sura-sura Lola sedekah enda. Mungkin enda ngenca banci tambahi kami, ntah tambahi Juli, temanna Cikurak. Enggak, enggak. Udah, Pak, udah. Ya, enda mungkin kata i bas kami. Lit denga kita si nambahisa? Pertama-tama, puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Tuhan, karena atas berkat-Nya pada siang hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini tanpa kekurangan suatu apapun. Yang saya hormati Pak Martin selaku Korwilcam Kecamatan STM Hilir, yang saya hormati Bapak Ibu Kepala Sekolah Kecamatan STM Hilir yang hadir di sini, yang saya hormati Bapak Ibu Guru yang juga mau menyempatkan hadir di jambur ini, yang saya hormati OPK Kecamatan, staf kantor, Bapak Ibu OPS. Terima kasih Bapak Ibu, kami tidak bisa membalasnya atas kebaikan Bapak Ibu, atas niat dan Ya, atas niat. Sekarang saya tahu Bapak Ibu hari ini libur. Tapi Bapak Ibu masih mau memberi kesempatan, memberi waktu untuk dapat hadir di sini. Tenang Bapak Ibu yang PNS, kepala sekolah, tetap tanggal 5 kita gajian. Kerja tetap kerja, pesta tetap pesta. Siap pesta masih bisa bekerja. Maaf jika tadi kami kurang menyambut kehadiran Bapak Ibu. Kami keluarga Tarigan dan keluarga Ginting minta maaf. Tuhanlah yang membalas kebaikan Bapak Ibu. Terima kasih. tengah sejawat permen. I bas acarandu, bas kata si mejile, mejuah-juah kam kerina.